أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah, banyak-banyak kita kembali bersyukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas limpahan rahmat, taufik, hidayah, diberikannya umur, sehat walafiat, diberikan oleh Allah Ta'ala iman yang kuat, sehingga dengan nikmat yang kita sebutkan tadi, kita bisa kembali berhadir di majelis kita di langgar yang kita cintai ini. Sama-sama tadi kita melaksanakan suruhan yang diwajibkan oleh Allah kepada kita, yaitu sembahyang maghrib, kemudian disertai dengan berjamaah dan juga membaca wirid-wiridan dan doa bersama. Kemudian kita teruskan dengan pengajian rutin kita, membaca kitab Umdatul Muslimin fi Adabil Muqarrabin. Mudah-mudahan semua ibadah kita, kebaikan kita mulai pagi, siang, malam sampai hari ini, semuanya diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, jadi simpanan keselamatan kita dunia wal akhirah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Kemudian kita kembali menyambung pelajaran kita sampai kepada, dan berkata Imam Bishrul Hafi rahimahullahu ta'ala, رأيت النبي صلى الله عليه وسلم في المنام فقال لي يا بشر أتدري لما رفعك الله من بين أقرانك؟ قلت لا يا رسول الله. قال باتباعك لسنتي وخدمتك للصالحين ونصيحتك لإخوانك ومحبتك لأصحابك وأهل بيتي هو الذي بلغك منازل الأبرار. Artinya, ujar Sayyidina Bishrul Hafi rahimahullahu ta'ala, seorang ulama salafus saleh dahulu, Imam Bishrul Hafi, ngaran sidin Bishrun, Imam Bishr. Nah, cuma digilir Al-Hafi itu karena sidin ini bila tulak pengajian tu kada besandal-sandalan, kada besandal. Hafi itu artinya urang nang kada besandal. Jadi Imam Bishrul Hafi, urang nang kada besandal maknanya. Jadi bila tulak pengajian kada besandal, buliknya kada besandal. Jadi mun kita sambati urang, napa hilang kah sandal jar. Nah, jadi sidin, napa jua urang kada besandal pian, Guru? Jadi jar sidin, urang nang menuntut ilmu itu berada di dalam fisabilillah. Urang nang berangkat balalajaran itu menuntut ilmu tu jar sidin sama hukumnya berangkat fisabilillah, berangkat perang di jalan Allah. Nah, jadi aku jar sidin handak seluruh badanku ini nih kada tarhalang apa-apa, kada tarhalang oleh berkat daripada berjalan fisabilillah tadi, sehingga jar sidin batisku gen jua nih supaya kana debu-debunya nih nah, debu-debu fisabilillah, debu-debu jalanan nih nah. Jadi kada basandalan supaya saawakan berangkat kada terhalang oleh sandal nih, batisku gen jua jar sidin tulak jua fisabilillah. Nah, mun nang kaya itu tuh han. Jadi amun kita ini kan munnya parak bisa kada besandal, tapi munnya jauh besandal ya Allah, urakan urang jar. Nah, itu sidin. Nah, sidin ini dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, di antaranya beliau bamimpi Rasulullah. Aku melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam mimpi. Nah, bamimpi Rasulullah ni ujar ulama tanda husnul khatimah, tanda alamat mati baiman. Bila urang ni batamu lawan Rasulullah, walaupun lewat mimpi, apalagi bubuhan sahabat-sahabat nang taimbai lawan Nabi ti han, itu nyata ai sudah mati baiman barataan sudah. Lewat mimpi haja dianugerahkan Allah mati baiman, apalagi bujur-bujur batamuan begini lagi nang dasar sahabat bahari ti han. Nah, lalu jar sidin, aku melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam mimpi. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda kepadaku, "Wahai Bishr, apakah engkau tahu kanapa Allah mengangkat derajat engkau melebihi derajat kawan-kawan engkau?" Ikam tahukah, jar sidin, ujar Nabi nih, wahai Imam Bishrul Hafi nih, ikam tu jadi pina talabih pada kakawanan, derajat diangkat Tuhan daripada nang lain. Nah, nang lain-lain ini kada kaya ikam terkenalnya, kada kaya ikam beisi murid banyaknya, ribuan. Imam Bishrul Hafi ini waktu sidin meninggal dunia tu lah, berjuta-juta urang nang menyambahyangakan. Mulai daripada napa ngarannya, mulai subuh meninggalnya, kada kawa dibawa mayat nih, sampai magrib masih begilir masukan urang. Sembahyangan hibak masigit, turun kaluaran pulang, masukan pulang. Sampai magrib berapa puluh kali beganti-ganti anunya urang nyambahyangakan nih. Sampai jar ulama menyebutkan berjuta-jutanya ka wahini tu. Nah, padahal bahari kadada nang WA, kadada lagi, nang mahabari meninggal ulama si anu kadada lagi. Tapi nang manyambahyangakan sidin ni jar banyak urangnya, berjuta-juta bahari han. Nah, ditakuni oleh Rasulullah nih, "Wahai Imam Bishrul Hafi, ikam tu kanapa maka, tahulah ikam lah, kanapa maka Allah Ta'ala maangkat ikam tu malabihi daripada kakawanan nang lain?" Nah, kita ya julum kakanakan rajin sakulahan kalau di pondok nih. Ikam jua kada tahu ikam kina siapa kina di antara ikam ni nang harat kina. Mun wahini-wahini ni sama am jua. Nasi sama-sama ya kalo, makan teng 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 ja makanan. Sakulahan sama-sama, guring sama-sama, sambahyang sama-sama. Nah, kada tahu kainanya tu nah. Nah, mana nang diangkat Tuhan labih? Kita kada tahu ja, nang nyata aja nang pintar ustaz ai, kada tentu nang pintar. Nyata ai nang rajin belajar, nang samalaman kada baguguringan, bawirid tarus. Nyata ai nang itu nang harat tu, ada kawan ja sembahyang tarus inya. Kada tahu, bisa jua kada inya. Nah, jadi lalu napa di antara nang derajat nang bisa melebihi daripada nang lain? Kakawanan, jar sidin. Jar Nabi nih, ikam tu malabihi daripada kakawanan ikam. Nang lain ulama-ulama jua, cuma ikam lebih lagi daripada nang lain. Kita lihat aja mungkin nang kadang-kadang nang kaya almarhum Guru Juhdi, ya Allah han. Kada kawa dibanding-banding sidin kan, cuma sayangnya tu umur han, umur maalahan nih jurang. Kan sama di Kandangan Guru Kapuh jua kan. Padahal pang guru-guru banyak yang lain, cuma nang labih. Kan Guru Juhdi tadi tu hibak di mana pangajian urang katuju lawan sidin. Apa nang dipakai urang, apa nang disampaiakan sidin diamalakan urang, nyaman didangar. Nang lain-lain tu banyak ai jua, cuma kada kaya sidin. Nah, mudahan nang kaya itu jua tu. Nang kaya itu jua tu sidin nih. Jadi lalu ujar sidin manjawab, maka aku berkata, aku tiada mengetahui wahai Rasulullah. Kada tahu ulun. Kanapa maka ulun ini talabih pada urang, kada tahu. Maka sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, karena engkau mengikuti, karena engkau mengikuti bagi sunnah-sunnahku. Nah, jadi nang pertama nih lah, ujar Nabi nih, ikam tu jadi labih pada nang lain, wahai Imam Bishrul Hafi, ikam selalu maamalakan sunnah-sunnahku. Nah, ada imam, ada murid Syekh Abdurrahman Sapat tu, ada apa nang Datu Sapat yang lah di mana, di Indragiri kah? Di Riau. Nah, itu beisi murid sidin itu di Kalua, ada ngarannya Tuan Guru Haji Lukman. Amun pian suah ziarah ka situ ada. Itu sidin tu tukang urut warai, tukang urut sakulah, imbah sakulah umpat ka sana, ka Riau teh. Nah, jadi jar sidin, Ujar kai, kai ulun tu suah baziarah ka sidin bahari lagi ulun lagi halus baziarah. Anu, janggut sidin tu inggan sini nah. Nah, janggut panjang, Guru Haji Lukman tu panjang. Jadi jar sidin, "Guru, napa amalan pian supaya panjang umur?" Nah, satu, nang kadua, supaya nang kaya pian ni nang kaya apa? Jadi jar sidin, aku jar sidin mulai bangun guring sampai guring kadada, kada basunah tu. Sunah Nabi tu kadada nang kada taamalakan semuanya. Bangun guring kita napa nang digawi dahulu? Batis kanan kah turun pada ranjang? Bakamih kah? Baudu kah? Napa kah badahulu? Nang kaya itu sesuai. Apa nang dilajarakan kitab sidin ya, ada kitab Imam Ghazali ngarannya kitab Maraqil Ubudiyah atau Bidayatul Hidayah, itu aturan mulai bangun guring sampai guring pulang, semuanya diamalakan sidin. An mulai bangun guring tu napa nang dianu dulu? Baudu kah, bakamih kah, ada aturannya. Sembahyang napa dulu? Sembahyang isyraq, sembahyang duha, terus sampai guring pulang. Manyunah barataan intinya. Oh, ternyata itu nang maulah diangkat Tuhan derajat. Jadi sidin tu maniupakan banyu urang tu sidin pakai salang aja. Urang minta banyu andak situ barataan. Udah di sini. Ini tiup nang salang tu nah. Udah, udah. Ada salang ditiup-tiup nang han. Ada jua di Kalua tu pian, Awi Rundun ngarannya. Suah lah pian batamuan Awi Rundun, masih wahini masih hidup lagi. Itu awak sidin tu hibak lawan bilaran nang rumput-rumput tu nah. Jadi bila kita minta banyu, anu, guru minta banyu, guru bisa panglaris badagang. Jadi ambil sidin daun, nah, buat di daun tu pang sudah. Kena bila kita nang anu nih pulang lah, bila kita napa ngarannya nih, anak bari sidin nih duit nih, sini sini, dumpitnya ambil sidin, dumpit kita tuh diambil sidin, ambil sidin situ lah, siapa isi dumpit tadi tuh misalnya berapa nih, 100.000 misalnya, ambil sidin. Nah, gasan ikam jar sidin. Nah, aku jar sidin. Maka nang diambil ini harga ratusan, tinggal 5 ribuannya lagi. Jadi jar bubuhan nang sudi mampir, ada kawan itu jua. Nah, ada kawan sudi. Jadi ternyata napa ngarannya tuh, imbah nang kita memberi sidin tadi itu asal ikhlas saja tuh, kaina pasti babulik pulang ke situ. Artinya napa yuk, banyak hujungannya jin, badagang tuh laris banar. Kan? Jadi daun itu aja dibuati sidin. Daun napa ngarannya nang di awak sidin tuh. Ada urang nang kaya itu, nang kaya nang siapa ngarannya? Nih, Guru Lukman tadi tuh, Haji Lukman di anu tadi, itu sidin. Karena jar sidin aku mulai bangun guring sampai guring pulang itu kadada lepas daripada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi itu nang maulah diangkat Tuhan di derajat nih. Ya kita misalnya hari Jumat nih lah bapak-bapak nih, baju putih, ya kalau sembahyang Jumat nih kuku ditataki, apalagi mandi bedahulu baminyak harum. Jangan bini cemburu laki hari Jumat baminyak harum, ho, minyak harum aja. Pacaran waras aku di masigit nih jar. Ada dasar sunnahnya, baminyak harum tuh sunnahnya. Bapian pang rajin yang lo tulak pengantinan setengah jam dihadangi kada turun-turun, bingung memakai baju napa. Baguslah baju nang habang nih abahnya jar. Barang aja nang laki, daster aja gan cukup aja. Setengah jam kada. Mun sudah di rumah ya Allah baju nang ada-ada tuh pang lehernya gan kuning. Nah, misalnya kan ada ini sunnah Nabi hari Jumat tuh baju putih misalnya. Nah, itu. Jadi aku jar sidin ujar Nabi karena engkau mengikuti bagi sunnah-sunnahku tarus. Satu, nang maulah ikam tuh naik derajat. Nang kedua, dan engkau selalu berkhidmat kepada orang-orang saleh. Katuju bahadam, katuju membantu orang saleh. Orang-orang alim, orang-orang baik tuh katuju banar mangganii. Han, padahal sidin tuh alim tuh. Jadi bakhidmat nang ini maulah derajat naik. Kenapa ya? Karena orang bakhidmat itu pian tawadu. Nah, misalnya nang apa ngarannya, nah maanuakan banyu, maangkatakan rihal, kena pulang napa lagi jaka kita anu tuh. Apa ngarannya barang napa kah? Nang khidmat-khidmat orang saleh tuh. Guru diambili kah, tulak surang kah ya. Kalau sudah ditawari nang kaya itu, mun handak bahidmat, ambilii ya lah. Hujan pang guru aja, tulak surang gin pian lah, bajas hujan jar surang jar. Nah, itu kada bahidmat lalu ngarannya. Orang bahidmat itu Hadangi pian di situ. Misalnya tuh, yang kalau kita handak menghidmati orang saleh tuh, orang alim tuh misalnya. Pian hadangi di situ. Ini harinya pina muru-muru nah. Kan ulun bamobil surang, kada, jangan, pian diam aja. Nah, buliknya, imbah tu disiapakan segalanya, kemudian disiapakan banyu macam-macam, tuntung sudah diantarakan pulang. Nah, mau padahal kita ni urang napa? Di kantor kepala dinas, di kepolisian orang hormat lawan kita. Tapi ketika ada orang saleh, kada wani kita. Ketika ada orang saleh, nah, itu ja kepala dinas pada nang di higa sidin diam urangnya. Tu tukang surungi banyu tu, itu Kapolres. Wah, misalnya tuh ya kalau di luar kita dihormati, tapi ketika lawan orang saleh kita mahamba modalnya tuh, handak maambil barakah situ, dasar naik jua ai derajat kita. Banyak orang-orang nang saleh bahari, nang mereka tuh sebenarnya kada alim kada, biasa aja, tapi membantu lawan orang-orang saleh. Nah, aku jar Syekh Nuruddin dahulu lagi sakulah di Mekah jar sidin, tukang amparakan sejadah Syekh Hasan Masyad. Syekh Hasan Masyad itu wali di Mekah tuh, tuan guru besar. Jadi di mana sidin tuh sembahyang, misalnya di sini sidin sembahyang di Masjidil Haram tuh di mana? Nah, sebelum sidin datang itu diamparakan sajadah. Amparakan sajadah itu nang tabagus, nang talarang. Jadi sidin melihat langsung sembahyang Allah. Nah, ada nang tukang surungi banyu, maandaki banyu lawan tuan guru. Nah, kaya itu pang sudah. Oh, sakalinya ilmu daripada orang nang kita hikmati tadi, kewaraan, kezuhutan, kemudian apa nang diberi Tuhan lawan orang saleh, kita dapat jua. Walaupun kita kada barataan banyaknya, minimal kita dapat jua. Kenapa yo? Karena kita katuju baparak lawan orang saleh tadi itu. Kayapa? Bahidmat, membantu. Ada jua nang anu, apa ngarannya, ambil barakat orang saleh ya lah, sandal sidin misalnya diambil, hilang sandal sidin misalnya. Nah, itu kada. Nah, bahidmat lah orang saleh. Makanya aja ulun kadang-kadang kalau kami di sungai itu lagi di kampung tuh, tuan guru tuh harus ada di acara tuh. Kita bersalamatan misalnya, baacaraan apa, pasti guru dihiau. Padahal bisa ya bajadua salamat lah jua. Padahal bisa ya kita handak mambaca napa pang itu ya kalo. Tapi hiau ha sidin, bawa ha. Sidin duduk aja kena. Kita maaminakan haja gin sidin tuh, walaupun kada baca doa. Jar sidin Al-Fatihah ja. Doa ikam. Fatihahnya gin waladdallin amin. Itu gin maulah kita babarkah sudah. Nah itu. Kenapa ya? Karena orang saleh itu jaka kita tuh lah disayangi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Karena orang saleh itu artinya orang nang taat banar lawan Tuhan. Orang nang jaka zuhur, asar, maghrib, isya, subuh tuh kada suah tatinggal, kada suah taliwat waktu. Tuh orang saleh. Kalau kita nih ini orang salah. Zuhur kadang-kadang manjamak lawan asar. Taguring aku jar. Berapa tahun nang kaya itu sudah nang zuhur tuh jam setengah 4. Ya lah. Misalnya tuh kan subuh orang sudah nang di langgar, Allahumma shalli ala Muhammad, hanyar buang tahi mata. Itu nyata kada saleh sudah itu sudah. Nah, kita nang kada saleh nih katuju diparaki orang saleh. Itu akan mengangkat derajat di hadapan Allah Subhanahu. Bila jar Tuhan, kuangkat, biar kaya apa orang mahantak, biar kaya apa orang nang meruntuhakan. Ikam kada kawa apa-apa, mun aku ni masih hidup, tatap kita naik tarus tuh. Padahal banyak nang harat-harat lagi misalnya. Nah, kenapa ya? Karena kita itu marandah lawan orang saleh, Allah akan maninggiakan derajat kita. Seperti nih si Imam Bisrul Hafi. Nang kadua, nang katiga jar Nabi, dan engkau selalu memberi nasihat kepada saudara-saudara engkau. Katuju mamadahi kakawanan nih. Babacaan. Sarah urang ai manarima kah kada, yang penting nasihati dahulu. Kita ni balalajaran ya lah. Nah, dipadahi kaya ini kaya ini, nah, terserah ai. Yang penting kita nasihati dahulu. Kayapa supaya urang tu baik barataan? Kayapa supaya di komplek itu napa ngarannya kadada lagi bamaling, kadada lagi perjudian, kadada lagi orang nang manjablay itu kadada lagi sudah. Nasihati, nasihati itu anu haja asam janar haja, timbak bekijim haja nah, dudu. Sarah ai kana siapakah? Kaina urang ampihan aja. Kan? Walaupun kada dipakai kita tuh tetap bagus menasihati jua. Nah, ya kan? Ini pasti ada nang paasian kena. Nah, cuma ada jua pang nang kada katuju tu pasti sudah ya, kalau ada aja. Itu tarus hadisan dinasihati jar. Apa garang jar, main badum tu bulih ai kalo jar. Talinga-talingaku jua nang bagantungan, lain talinga sidin jua jar. Nah, mun hakun mancari ha, ada haja nang kaitu. Mambahas sakalinya. Bagarang ja bila caramah, main badum, main badum, disindir-sindir ja. Kan, karena nyata kita kada manu kada, artinya ya nang handak bagus tu kaya itu, jangan mambuang-buang waktu. Sian talinga nah digantungi jepitan sampai ka burit-burit aja dikit, kalah tarus. Lawan jepitan misalnya nah, manyakiti diri ngarannya, kada boleh walau manyakiti diri tu. Nah, napakah nang dinasihati tuan guru nih? Mun kita nih asa marasa tu lah, bediam ai nah. Inggih guru ai, ulun nang dimaksud pian tu, kena insyaallah ulun ampih ai, mun wahini ni asa belum siap lagi ampih jan. Ada ja nang kaya itu, bagus haja. Ini kada bulik langsung marangut, timpas kena gurunya nih jar. Awas aku tak bila aku disangka disambat sidin tarus ya. Nah, kada. Mun basambat tu basambat ngaran yang lah. Mun kita nang asam janar nang ini nih, siapakah, siapakah? Nah, kenapa yuk? Karena memberi nasihat itu termasuk agama. Ad-dinu nasihat jar Nabi. Agama tu saling banasihat-nasihatan. Kadada kita nang masing-masing sarainya ai. Sarainya aja, jangan tapi dipadahinya. Itu kada baik. Itu zaman bahari tau lah. Di zaman Bani Israel itu, jadi Allah kutuk buhan Bani Israel itu karena ketika mereka melihat maksiat, ketika mereka ada nang melanggar pelanggaran, jangan tapi ditagur marahinya. Penting kita babaik. Tu nah, buhannya tu nah mainan pulang nah. Maka bila bamainan ni bamaling bianya kampung. Karena bila bajudi nang ini kena banagihnya. Marahinya. Yang penting rumah kita kada kamalingan. Yang penting anak kita baik. Yang penting bini kita selamat. Marahinya. Itu nang dikutuk Tuhan tu. Nah, kita nang ini kenapa maka disayangi Allah Ta'ala? Karena kita ni kada mau melihat kakawanan tu terjerumus. Ada nang mamadahi tarus. Kada guru ngini, guru ngini, kada guru. Dan setiap kampung tu ada ulamanya nang mamadahiakan. Makanya seandainya ada bala nang turun, maka Allah akan limpahkan kepada nang kadada saling manasihati tadi. Selama di situ ada pengajian, selama di situ ada haja tukang nasihati, selama urang masih haja mau mandangar nasihat, Tuhan mun ada bala jua lempar di mana nang kadada babacaan lagi sudah. Itu Bani Israel bahari nang kaya itu terjadi. Kada hakun mamadahi. Nah, jadi ujar Nabi, ikam wahai Bishrul Hafi, jadi diangkat derajat oleh Allah tu karena ikam mau mambari nasihat lawan saudara-saudara angkau. Lawan kakawanan, jangan lagi kaya itu dibulih. Kan kita mamadahi, ya lah, mamadahi nih, pakai kakadang, itu urusan belakangan itu. Derajat naik tu kena. Mun kita bediam aja, sarahai nah. Subarangan rumah saurang ni lah. Bila malam minggu maangkut salon, lagu-lagu nang Inul, lagu napa-napa kah, wah, begentar masigit. Kada usah terlalu nyaring-nyaringnya, bang, kasihan urang bakaraokean di higa aja. Kan? Nang baik nang bakalah. Jangan banyaring-nyaring pangajian. Ini urang pangantinan, yang lah pangantinan, ban baacaraan, urang buhan karaoke tu pian, magrib ni tes-tesnya sudah. Halo, tes, tes, halo, tes, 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 nya. Tes, tes, ya. Acaranya kena jam imbah isya, mulai magrib tu salonnya babunyi sudah. Nah, lalu ada urang di langgar nih, di langgar nih azan. Kada babunyi azan. Mik dalam aja gen jar. Kenapa ya? Tu nah urang ada bacaraan, kasihan urang jar. Bungul ngarannya ngintu ya. Ya bala nang turun tu. Mun hakun mancari ada nang kaya itu jua ya lah. Kabaikan nang bakalah. Kita sampaiakan, sampaiakan tarus. Kaina inya makinnya nah. Dung, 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 dung. Oh my. Urang masih sambahyang magrib lagi. Oh, mana? Dung, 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 dung. Hadap ka masigit ha pulang. Hadap ka langgar ha pulang. Berhubung di situ ada urang bakaraokean, pangajian ni libur aja dulu jar. Nah, sama ham jua nang kaya itu jua. Nah, nasihati dahulu, padahi dahulu. Jangan sampai kita, kampung kita ni ada perjudian. Jangan sampai ada pelacuran, jangan sampai ada ini. Kasihan nih masigit ini. Nah, pian polisi kalo, pian tantara kalo, pian anu kalo, pian patroli kena malam. Suruh kakawanan pian, bapahala tahulah. Mun wadah kita ni kadada bamaling lagi sudah, kadada perjudian. Lalu akhirnya napa ngarannya, rami kampung tu, kadada lagi maksiatnya. Hah? Ini nang mahuluakan saurang jua sakalinya. Polisinya aja, polisi tenang haja pian, Pak lah. Pian mainan haja, nda melawan anu, bapanggu deh. Anu, misalnya ya, tapi kadada pang nang kaya itu tuh, misalnya tuh ya, melindungi sekalinya. Pian bila perjudian ni ada, pian kena bemaling di kampung, nyata sudah. Baras nukar siam unus kada jadi, duluk nang ditukar. Kenapa mau nukar baras duluk ya? Duitnya habis, akhirnya nang seadanya ya lagi sudah. Nah, itu tuh dahulu tuh kita jadi nang pernah nang kaya itu tuh lah. Artinya napa? Ya nasihati dahulu. Wahini alhamdulillah sudah baik sudah. Nah, itu jar Nabi kita, ikam jadi disayangi Tuhan. Kemudian yang keempat, dan engkau cinta kepada kekasih-kekasih engkau dan keluargaku, jar Nabi. Jadi ikam tuh, jar Nabi, katuju cinta banar lawan kakawanan. Han, kada bisi musuh, ya kakawanan nih han disayangi. Dah. Berapa tadi pian makan apa tadi? Nasi goreng kah? Kenapa? Nasi goreng berapa bungkus? Tiga. Sudah. Nah, misalnya tuh yang lah, jangan apakah? Yang orang bisa berokok tuh kada mau nang sebilahannya membawa, nah sakutak membawa, hendak dihadapkan, nah, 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 itu sahabat ngarannya. Ini, tapi dalam kitab Tanbihul Muhtadin tuh, ngaran sahabat itu tuh jar, bila kita nih kada sarik, duit kita diambil kawan di kantong, tuh ngarannya sahabat. Mun masih nang maambil duit kenapa nih? Ya. Ulun misalnya handak makan, bah tuntung makan, berapa aja kok? 15 guru aja. Ulun kada berduit. Jadi ada duit pian misalnya di anu, di kantong pian. Nah, joko. Atau misalnya mbah ulun anu, ini bayari joko. Bulik aja aku dah. Jadi jar pian, nggih, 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 ya, hitung aja. Nah, itu kawan ngarannya. Bisa lah kaya itulah. Kita makan, ya lah. Bah makan, jangan bawa duit. Bedua lawan kawan, lawan Mahmud misalnya. Mana? Cil, berapa, Cil? Ampunku, Cil. 12 nasinya, tadi banyunya 3.000, pas 15 apa ai. Nggih, ini bayarilah. Masih, terus lagi dah. Sarik kada inya? Bila inya sarik, apa aku bayar, aku kan duit kada cukup jua nah. Nah, itu kada kawan ngarannya. Ini ngaran kawan tuh, inya kada sarik ampun kita tuh. Nah, itu. Jadi dahulu di zaman salafus saleh itu ada orangnya kadada di rumah. Orangnya kadadaan di rumah. Lalu sidin ini handak besalamatan. Handak besalamatan. Jadi jar sidin, kena datangi ke rumah, tapi rumah sebelahku tuh gan. Jadi rumah orang ini anu kada bekunci rupanya, bemasakan di rumah nih. Baras-baras kawan, panci-panci kawan, iwak-iwak kawan, kulkas kawan dibuka barataan. Besalamatan di rumah. Ampun rumah kada tahu. Ampun rumah tulak musafir. Lalu datang tuan rumah nih. Eh, acara napa nih di rumah nih? Acara napa? Misalnya jar kawan, anu nih, rumah ikam kupakai lah, ini baras ikam kuambil. Iya, ka ikam ka mana? Ini ambil, ambil, bawa. Nah, nang kaya itu ngarannya kawan. Ada kita, astagfirullahalazim, ai. Kawan, kawan. Beizin kada, rumahku dipakai, duitku nah lamari habis, kulkas segala isinya napa nih? Urang bepadah dahulu, beizin dahulu jar. Nah, itu jar sidin kada kawan. Kira-kira ada nang kaya itu lagi lah. Nah, itu dalam kita ada nang kaya itu. Nah, jadi saking urang bahari itu bacicintaan. Habis di zaman Nabi ya, kalau zaman Nabi ini bubuhan muhajirin datang kepada orang ke Madinah, lalu kan orang muhajirin kada bawa apa-apa, orang Makkah nih kada bawa apa-apa. Nah, lalu akhirnya napa ngarannya? Jar Nabi, ikam badangsanak ini, ini dangsanak ikam, dangsanak ikam. Nah, didangsanakakan. Masing-masing nang beisi bini dua, deng. Kah handak deng biniku nang mana pilih ha. Sarah ai, pilih nang mana handak. Tuh aku beisi kabun dua, nang mana handak. Aku beisi ini, nah rumah ada dua. Sakaitu batatawaran barataan. Nah, mun kita, mun anu duit kada bakula lah jar. Duit masing-masing jar. Nu kita musafir pian nah, musafir nih. Handak mengetahui kawan, bujur-bujur kawan tuh jar ulama disebutkan, lihati ketika kita musafir. Pian kita ziarahan misalnya ka Wali Songo situ saminggu. Bawa duit 2 juta, ini 3 juta, ini 5 juta, bawa duit. Nah, ayo, adalah nang wani di jalan nah. Bikin anu, makanan, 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 makanan sih, makanan barataan. Mana kawan kita badua nih, kada umpat sakalinya. Mamujuk inya kada bawa nang iwak anu sakalinya, iwak bakasam surangan. Kada batatawaran, nah pisit banyak. Ada nang anu nih, ikam kanapa handak aja. Ada duit lah, ada minjam sati 300 pang. Dede jar. Nah, dah aku nagih anu tuh, hati-hati. jar. Butang pulang itu jar. Kawan kada kawa handak belanja nah. Kan karena apa nih? Handak ai betutukar nah, cuma kada duit, sekitarnya bawa duit nih han, mulai anu nih 500 ribuannya. Eh, ambil aja dulu, ambil aja dulu. Kena kita di urusannya di Banjar aja kena. Wah, itu kawan ngarannya. Ada ini mana kawan kada bawa duit, mungkin ya kada dikawani urang. Aduh, ini belanja kan jangan umpatan aja, nggak berduit gitu aja. Nah, ya kah? Nah, jadi bila musafir tuh pian ketahuan kita nang mana nang bujur-bujur kita tuh lawan kawan atau kada. Bila kita nang masing-masing kada ada menolong-nolongi, nah itu dah berarti kawan kita tuh hanya nang mencari nang nyaman-nyamannya aja. Cinta lawan kakawanan dan juga keluargaku, jar Nabi. Memuliakan banar lawan keluargaku, jar Nabi. Maka itulah yang menyampaikan engkau akan tempat orang-orang yang beruntung. Itu jadi mulai ikam tu labih pada kakawanan. Tu nah ampat macam tadi tu. Pertama maamalakan sunnah, yang kedua katuju berkhidmat lawan orang-orang saleh, yang ketiga katuju manasihati kakawanan, yang keempat cinta lawan kakasih engkau, lawan keluargaku, jar Nabi. Katuan kakawanan bujur-bujur kita itu kadada bemumusuhan, iri dangki itu kadada. Kawan dihirii, ya Allah, pada kawan surang jua. Nah, kadada nang kaya itu tuh. Nah, itu. Jadi kemudian yang ke-14 pulang, janganlah menghalangi rasa malunya daripada menuntut ilmu, karena malu dalam mencari ilmu itu tiada dipuji oleh agama. Panyupan itu bagus. Panyupan itu bagus, tapi panyupan dalam menuntut ilmu kada bagus. Ya lah, aku ja kada kula anunya. Supan aku ja anu ja napa ngarannya. Tulak ke sana tuh ja aku ja baju ngini pang, kada apa-apa nang kaya itu. Tapi kalau untuk belelajaran, untuk menuntut ilmu itu kita kada boleh supan. Kada boleh malu. Tuha sudah ja, supan aku nuntut ilmu jar. Tawan buhannya pada bungul kena jar. Mungkin nyai lagi kada bagus. Kada bisa mengaji sampai ke tuha, kada bisa mengaji misalnya. Sembahyang, baudu tabalik-balik. Adanya guru, supan aku belajar jar, kakanakan barataan, jadi urang tuha kaya apa aja. Jangan gitu kita. Jadi supan dalam menuntut ilmu, malu dalam mencari ilmu itu tiada dipuji oleh agama. Sebagaimana perkataan Sayyidina Ibnu Umar radhiyallahu anhu, "Man raqqa wajhuhu raqqa ilmuhu." Siapa yang tipis mukanya, maka tipis pula ilmunya. Maksudnya, siapa yang malu dalam mencari ilmu, maka sedikit ilmunya. Nah, raqqa itu tipis muha, maksudnya itu panyupan. Bila panyupan, jar Sayyidina Umar, tipis jua ilmunya, kada kandal. Maksudnya apa ya? Bila malu dalam mencari ilmu, ilmunya dapat sedikit. Kan? Nah, jadi kita bila nuntut ilmu ni jangan supan. Itu belajar apa tuh? Belajar anu, tauhid. Napa saya, aku kada bisa tauhid lagi, napa kada paham. Umpat duduk barang. Nya menuntut ilmu ni jar ulama kada ada ruginya. Dapat kada dapat, tetap dapat pahalanya. Kan kadang-kadang ya jua kaya kami di kampung tuh lah, tuan guru kita di kota ni nang tuhanya matian deh. Nah, kalau di kampung tuh pian banyak aja tuan guru tuha lagi. Ya jua ulun maandak mik di pusat. Sini mahidupi mik pengajian nah, mangatik jangan salah katik. Takatik mik luar, mik dalam kada dikatik sidin. Maandak miknya kada nang kaya ini kada, di sini pang ah. Jadi jar sidin gigi pulang paculan, umur 88 pengajian. Nang mandangar pulang nang anumnya ni kadada. Nang mandangar nini-nini pulang nang tuha-tuha, kai-kai nang bungkuk sudah, dahi parak lintuhut sudah tasampuk. Bawa payung tarus tuh di kampung tuh, bawa payung. Hujan nggak kada hujan tetap bawa payung. Hitungannya sedia payung sebelum hujan. Tulakan bedinding ah pulang. Di kampung tuh, di langgar kami tuh lah. Jadi di sini pengajian. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi, anu, jar sidin. Miknya mik atas, mik di dalam ni kada dikatik sidin. Nah, mandangar nini-nini pulang. Maandak miknya sini di parut sini nah. Amun di sini nyaring sedikit. Di sini. Nah, tasandaran guringan sebahagian. Nah, sakali ulun dari kakanakan, ulun buka dinding. Sakalinya urangnya mangaruhan jua. Si guru tadi tu nah, jadi demikian, Fatihah, jadi amin, amin, amin. Jadi jaku mani paninian, napa jar guru, ni napa jar kai tadi? Tahu aku, jar sidin. Nah, pian tulak. Tulakan, apa tulakan nih? Ai, nya cuba aja. Dapat kada dapat nya pahala, tahu lah tulak nuntut ilmu nih, jar sidin. Dapat kah kada, kayaknya duduk niat nuntut ilmu pahala. Ya, biar nah, gurunya tuha, mandak mik di parut sini, bahasa sudah gigi paculan. Nah, mandangar pulang tuha-tuha pulang. Jadi kita lihat dari buat amun kita secara nang berpikir secara anu, mapa pang lagi belajar di situ. Kada ada ulihan jua aja. Nah, kada, ada aja ulihannya kena. Upah bajalan ada aja. Kan, ada aja kena upahnya, upah duduk ada. Kan cuma ilmu kada dapat lagi sudah. Ambil barakahnya aja lagi, barakah bakumpulan ulama. Barakah bakumpul lawan tuan guru, itu aja sudah. Kan itu jangan kita cari lagi sudah. Kami itulah belajaran di Martapura tuh, tiap hari Rabu guru-guru Darul Ilmi itu belajaran. Guru-guru nih lawan Guru Sukri, nah Guru Sukri Martapura tuh, di nang jembatan nah, jembatan di anu di Antasan Senor tuh. Jadi imbah asar belajarnya tiap hari Rabu, tuntung bawirid, sidin mahadangi di rumah tuh sudah, mahadangi di rumah. Jadi masukan salaman di sini. Fatihah ya, miknya kada ada mik, miknya jauh. Lalu kena motor, motor nang tronton tuh lalu di jembatan nih. Duk, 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 ya. Kan bagantar sampai ke bawah tuh. Duk, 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 ya. Kada mandangar lagi deh. Guru baca ini kada mandangar lagi. Sekali lewat motor trontonnya. Amin, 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 alhamdulillah, amin, amin, ya. Bini ulun sembahyang ngajian, ulun turun, ulun turun anu ke pengajian, sini sembahyang. Salam, datang ulun dah. Eh, tu sudah kah tuntung? Udah aja, customer aja belajaran. Pada mulai bajaba ulun ni mandatangi nih. Ada nang mulai Gambut mandatangi. Ada nang malam anu tuh buhan Amuntai, datangannya begilir datangan, buhan Rantau, guru-guru jadi nih. Jaku mani buhannya nang di Amuntai nih. Kaya apa buhan ikam tuh pengajian, lawas lah? Dia aja. Setumat kaya tadi pang juga. Jadi, alhamdulillah, alhamdulillah. Itu aja. Mandatangi mulai Hulu Sungai. Napa lagi barakahnya aja lagi kita nang kaya itu sudah. Handak maambil barakah urang alim. Karena urang tuha ni ngalih mancari. Urang alim ni kan ikhlasnya ya. Si mun sidin tu lah babulang, pian babulang yang mun ulun ni kan tarapi sadikit. Sidin tu nah buntutnya taka sini kadang-kadang, rumbainya tuh kada lagi sudah nang mambaiki. Guru, suban pian anu kada rapi, kada mambaiki lagi sidin. Kada lagi makhluk ni, kada lagi sudah. Ikhlas tulak sudah. Ya, ya. Doa gin kada panjang kaya kita lagi. Guru doa. Amin, amin. Rabbana alhamdulillah. Barallahu minkum, jar sidin. Nah, nang kaya itu pang sudah. Napa ya mak urang saleh. Itu aja sudah kita handak maambil barakah urang saleh. Nah, itu. Dosa gin diambili sidinnya, dosa gin belajar lawan sidin. Kada mendangar jua kita jar. Sidin dia mau diundangnya paling duduk wara jar. Kada, barakah rumah kita diilangi orang saleh itu. Nah, itu. Kada kelihatan lah barakahnya lah. Wah, ini balum lagi kaina ada tuh barakahnya. Maka dalam kitab Ta'lim Muta'allim itu pian, bila kita nih cinta lawan orang saleh, cinta lawan orang alim, pasti ada kina anak keturunan kita nang jadi orang alim. Pasti ada. Di mana kan kada anak, buyut, cucu kah, buyut kah, siapakah, pasti ada nang kaya itu. Nah, itu ujar ulama tuh lah. Kemudian, penting lagi. Dan berkata Imam Mujahid rahimahullahu ta'ala, "La yata'allamul ilma mustahin wala mutakabbirin." Artinya ilmu tiada dicapai oleh orang yang malu dan orang yang takabur. Artinya kada bakalan dapat ilmu amun panyupan. Kada bakalan dapat ilmu amun takabur. Dah, dah aku bejon itu aja. Heh, kulir aku aja. Mun sidin itu aja. Kada bakalan dapat. Itu aja sudah. Dua nang maulah kita kada mualim. Pertama panyupan, nang kadua sombong. Nah, bila kita sombong nih ya kada dapat. Banyu tu ujar ulama, inya mangalirnya tu ka bawah. Nah, ka bawah. Kada mau ke atas, naik banyu ke atas. Urang nang sombong tuh ya nah. Coba garang bacanya aja. Dah. Aku mun tuha umpat ai balajarannya. Sakalinya urang tuha, kulir aku aja kada jelas jar. Nah. Tadi nang anum kaanuman, aku aja bala gurunya anum ja, kulir aku aja. Nang tuha didatangakan ya kalah. Hanya nang tuha didatangakan, tuha sidinnya, udah rami aja, hen ya pulang. Ada cari nang lucu aja ceramahnya, pangan cari nang guru nang lucu aja. Mbah gurunya lucu macam-macam. Lucu-lucu tarus kan di masigit, ketawaan aja, kadada ulihan ilmu ya, ya pulang nang mana lagi nang baik lagi. Kan? Saurang jua kada hakun nuntut ilmu itu aja sudah ya. Nah, dua nih, jadi kita buangi pamalu nih, malu kita berbuat maksiat, malu kita kada tapi panyambahyang, malu kita nih aku nih sudah tuha, sudah kaya ini kaya ini aja, itu nang malu. Tapi mun malu dalam menuntut ilmu itu kita kada bagus. Kemudian pulang apa lagi, takabur kada bagus jua. Dan berkata Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha, sebaik-baik perempuan itu perempuan Ansar. Nang paling harat bibinian tu jar Siti Aisyah, bubuhan binian Ansar, buhan bibinian Madinah. Kenapa? Mereka tiada dihalang oleh sifat malu daripada mendalami ilmu agama. Amun nang jadi di Makkah, di Madinah nang itu banyak bibinian belajaran. Bahkan ada gurunya Imam Syafi'i itulah bibinian. Sayyidatuna Nafisah ngaran sidin. Itu bibinian guru Imam Syafi'i. Alim bibinian, ada lah urang alim, ada ai. Nya ada tuan guru pian bapadah. Mun bibinian tu kada usah sakulah-sakulah talalu anu ah jar. Cukup-cukup di rumah aja gin. Sakulah SD dah ai lagi dah. Nya pacangan ke dapur jua aja. Nya pacangan nang batatapas melayani laki jua. Kada usah disakulah ke pesantren, kada usah. Kina alim ngalih kina jar. Jangan jua nang kaya itu. Kenapa ya? Bahari bibinian jar Siti Aisyah, sebaik-baik perempuan itu adalah perempuan Ansar. Urang Madinah nih, bajurut balajaran lawan Nabi bahari tu. Nah, bawa, jaka wahini bawa kitab balajaran. Badinding pang Nabi bahari tu. Nah, ada kita wahini kadang-kadang ada urang sebagian. Usah gin ja mun bisi anak lalakian untung ja nyakulahakan ke mana-mana. Biniannya seadanya aja gin ja imbah tuntung SD kawinakan jadi am sudah. Nah, jangan jua sakulahakan inya, minimalnya bisa sembahyang, bisa ilmu haid. Munnya nang kada tahu di ilmu baanu kina, munnya kada tahu, kada sakulah, ya lawan laki tu wani. Wani lawan laki nah. Ikam jar laki katulahan umanya ai, katulahan napa, napa garang jar. Pian nang bungul abahnya ai jar. Nah, basasahutan. Ikam kada boleh kaya ini, masuk naraka. Marah aja. Han, marah tu pang disahutinya. Bagarang jar. Kalau pian masuk naraka abahnya ai jar. Dilawannya. Nah, nya kada bisa, kada tahu dia. Amun binian tu beilmu, gina wan laki nah kada baduit kasabarnya. Munnya banyak alhamdulillah, gaduh anak bisa. Munnya kada beilmu ya nang, oh abahnya, ni nah anaknya. Noh, timbainya lawan laki. Aku jar laki handak bagawi. Manya ai, pian tu nah maulah habis jar. Kan kada tahu inya pahalanya tu napa, gaduh anak, menyusui anak, dihitung. Aku hakun ai menyusui sakali sedot 10.000. Kada bayar, pian nukar susu saurang jar. Nah, akhirnya ya lah di laki nah. Kada lawas pengumuman di langgar, "Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun." Ya. Baasi ya tetap aluh jua. Itu kada garing kada, itu bakalahi. Bakalahi lawan bini tu pian kada tahu anu ai bisa nang garing tahu lah. Nah, panas dingin. Sembahyang bisa kada baca Fatihah lagi sudah. Nang ya jar guru Bakri bahari itu mun makhutbah nih, bakalahi lawan bini, hati-hati taambil nang surat lain, imusi nah. Kartas hilang, surat tanah lagi tabawa lagi sudah. Nah, jadi mun, jar bini tu baca tu lah. Pian ini ceramah kalo, pian ini makhutbah kalo. Inggih jar, tulis dulu. Anak menangis aja ulun buah anak. Nah, terus jalanannya, laki nah nulis. Anak menangis ya lawan bini nah. Nah, dipahami. Ini anak tulak pengajian, mana tulak pulang nah, anak dulu dia gaduh nah aja. Ya nang kada jadi tulak tadi, libur ja. Nah, kemudian nang ke-15, Kaina disambung sebuting lagi nah adabnya nih, wallahu a'lam bissawab. Mudah-mudahan ada manfaat, ada barakah, dan mudah-mudahan ilmu kita diberkahi oleh Allah Ta'ala. Selamat dunia, selamat akhirat barataan. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Ij'alna wa auladana wa dzurriyyatina min ibadikas shalihin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu sayyidina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna.